Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Санкт-Петербурджы. Хайад райста дунеон экономикон форумы. Уым ма фембӕлдтытӕ ауагъта Уӕрӕсейы Сириаг Арабаг Республикӕйы минӕвар Риад Хаддадимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕйраг раввин Берл Лазаринимӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы пленарон рабадты. Форумы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдтӕ уадзынц политиктимӕ ӕмӕ бизнес-ӕмӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Бабӕрӕг ма кӕнынц Уӕрӕсейы регионты ӕмӕ форумты хайадисӕг компаниты стендтӕ ӕмӕ презентацитӕ. Президент фембӕлд Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Риад Хаддадимӕ. Бибылты Анатолий загъта арфӕйы ныхӕстӕ президент Башар Асадӕн, ногӕй йӕ кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй, ӕмӕ Сирийы адӕмӕн та сабырад ӕмӕ цардхъомдзинады фӕндиӕгтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы уӕлахиз мах кӕй нымайӕм рӕстдзинады фӕуӕлахизыл ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы адӕмы политикон уӕлахизыл. Бибылты Анатолий банысан кодта, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис ӕфсымӕрон ӕмахастытӕ Сирийы паддзахадимӕ. Мах архайдзыстӕм дарддӕр дӕр ацы ӕмахастытӕ райтынг кӕныныл. Ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнӕм Хуссар Ирыстоны Сириаг Арабаг Республикӕйы минӕварад бакӕныныл, ацы фарстыл бакусын ӕмӕ кӕронмӕ бакӕнын. Ӕз нымайын ацы къахдзӕф махӕн фадат кӕй ратдзӕн, президентимӕ цы фӕдыздӕхӕнтӕ снысан кодтам, уыдон фӕдыл оперативонӕй дӕр ӕмархайынӕн. Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Риад Хаттат та йӕхи рады бузныг загъта президентӕн йӕ арфӕйы ныхӕсты тыххӕй. Ӕз ӕнӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕн уӕ арфӕйы ныхӕстӕ президентӕн. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын сымахӕн сӕрмагондӕй цытджын президент, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны адӕмӕн дӕр, сириаг адӕмы фарсмӕ кӕй лӕуут алы къабазы дӕр, уӕлдайдӕр та политикон нысаны. Фембӕлды ма хайад райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Цхинвалы синагогӕйы бӕстыхайы реконструкцийы фарсты фӕдыл президент Бибылты Анатолий фембӕлд Уӕрӕсейы сӕйраг раввин Берл Лазаримӕ. Цхинвалы зӕронд сыхы цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдон сты горӕты историйы хай. Уыдон нымӕцы синагогӕ дӕр, уый уыд иууыл рагондӕр Советон Цӕдисы. Кӕд йӕ реконструкцийӕн фадӕттӕ ссардӕуа, уӕд уый махӕн уыдзӕн ӕхсызгон. Берл Лазар банысан кодта, кӕй зоны ӕмӕ ӕмбары бӕстыхайы реконструкцийы фарсты ахсджиагдзинад ӕмӕ фехъусын кодта, цӕттӕ кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ райсынмӕ, цӕмӕй цхинвайлаг синагогӕ фӕстӕмӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Тыбылты Эльвира, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц экологтӕ. Уый цытӕн ӕрдзхъахъхъӕнӕны службӕйы кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын бузныг загъта республикӕйы флорӕ ӕмӕ фаунӕ хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй. Загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Советон дуджы Цхинвалы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй сӕ иу уыд Стыр парк, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты уый ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Ныр парк ногӕй хӕрзарӕзт ӕрцыд ӕмӕ та ссис нӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй сӕ иу. Ӕрӕджы дӕр ма стыр парк уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ам уавӕртӕ нӕ уыд нӕдӕр тезгъо кӕнынӕн ӕмӕ нӕдӕр сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн. Фӕлӕ парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ ног ландшафтон дизайн йӕхимӕ хоны куыд фӕсивӕды, афтӕ ма сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Леуахийы цӕугӕдоны былыл дыууӕ хиды астӕу ис фӕлладуадзӕн бынат, горӕты цӕрджыты уарзондӕр бынат. Кӕддӕр советон дуджы парк уыд бӕрӕгбонхуыз. Фысымиуӕг дзы кодта хъӕлдзӕгдзинад. Уырдӕм цыдысты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй, цӕмӕй цады фарсмӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитой. Хӕстӕг ма йӕм уыд кафӕн фӕзуат, ӕдзухдӕр дзы зӕлыд музыкӕ. Ам уыдысты Ленин, Ленины нывтӕ, нывтӕ сӕ сӕртӕ Ашы рӕстӕг куы рцыди, ашы рӕстӕг уже союз куы фехӕлди, уӕд адон лаздӕхтысты ӕмӕ сӕ иууылдӕр ныппырх кодтой. Хӕстон азты ӕнӕркаст ӕмӕ ӕнӕфснайдӕй ысхъӕд. Йӕ размӕ ӕрывнӕлдтой ӕрмӕстдӕр 2019 азы. Ногӕй та арӕзт ӕрцыдысты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ сын ӕмбӕлон аргъ скодтой цӕрджытӕ. Зӕронд паркӕй ма баззадысты ӕрмӕстдӕр хидтӕ ӕмӕ цад. Раздӕр же уыди лодкатӕ. Мастӕй все исчезло иуылдӕр. Дӕттӕ рацыди мӕ иуылдӕр сыхгӕдтой. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы землетрясение дӕр уыди, наводнение дӕр уыди мӕ ам парк стыр дур рацыди. Дӕлӕ военкомат кӕми. Хаусы подвал иуылдӕр донӕй байзаги. Ам дӕр лами раласта ма еттӕр дӕвӕртӕ усы. Уӕддӕр къӕхты ди херниас нӕ уыди, фӕлӕ гыццыл дӕр уый дӕр байзади ламийӕ, ницы уыди. Ныр дзы сывӕрдтой ног бандӕттӕ, ис сыл аууоны ӕрбадӕн ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ чиныг дӕр бакӕсӕн. Каканик хозыни. Уымӕ хуыздӕр си. Амыздӕс воздух у чистый. Куырбаша уӕд хӕсармӕ куы ныццӕуӕд цыдӕр адӕймагӕн йӕ настрой дӕр вӕййы байдайы приподняти. Тынг хорз, интересный у. Ӕз дӕр ам сыстырдӕн, фӕлӕ зерын ам хуызӕн никуы нӕ федтон. Ерынӕй куыд дзӕбӕх сарӕзтой, афтӕ. Сӕрибар рӕстӕг цымыдисонӕй кӕм арвитой, ахӕм бынӕттӕ нӕ горӕты бирӕ нӕй. Ацы хъуыддагӕй сӕйраджыдӕр тыхсынц сывӕллӕттӕ. Уыдон нӕ фӕзонынц, сӕхи цы фӕкӕной, уый, ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ сӕхи фӕирхӕфсынц ӕмбӕлон ӕмӕ ӕнӕмбӕлон бынӕтты дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы парк, дзӕбӕх парк у, ног парк. Ме мбалимӕ ӕрбосӕн байдайӕм, къабазкӕн байдайӕм, кӕддӕрты найын байдайӕм. Шамайджисты тасварой качелята истам, уой ма донбайзаг кӕной наконец-то. Ноджы хатыр нымадтой. Бынат мӕ зӕрдӕ тынг цӕуы амусе и дыууӕ кӕринджы амусе алкӕцы бон дӕр сихортыл иттымӕй дыууӕ сахаттӕй фӕвӕр май ма ме мбӕлттимӕ боса та ме мбал роленкӕм ой та сыстади ертӕ. Сӕрдыгон тӕвд бонты парчы вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ. Кӕд сӕ хи найыны бар нӕй, уӕддӕр сывӕллӕтты нӕ уромынц цады сӕхи ныннайынӕй. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг цӕрджытӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдтой, парчы цы нӕ фаг кӕны ӕмӕ ма дзы цы хъуамӕ уыдаид, уыдӕттыл. Ой зоны ордегӕй гӕппӕн ма уыдон кувиректӕ зонить. Ашайошы сестра. Чайджом эттасыварой дрифт картав. Noi megyek Vasán vajdan, kö blödkemma, kö velülgatoszkemma. Oseruto apossi. Ma leohidar apossi. Шамай дисты кошелё тайтасыварой шай развлечений таджо. Мана пионерский парк ходуовта. Аппарат тайтаджо шай сварой. Ну кошелё тайта. Мождун дӕр шай бойжок кой. Изӕрыгон парк фӕивы йӕ хуыз. Адӕймагмӕ фӕкӕсы спортивон фӕзуаты хуызӕн. Кӕд парк спорты галуан Олимпмӕ ӕмӕ горӕты стадионмӕ ввахс у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы изӕрыгӕтты лидзын ӕмӕ спортивон цыдӕй цӕуын. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад кусы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Сӕйрагдӕр кусынц мӕгуыраудӕр уавӕры цы фӕндӕгтӕ сты, уыдоныл. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады архайды тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ныр та ӕрӕвнӕлдтой Уӕллаг Цихлаты раздӕры Оконайы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ. Фӕндаг бирӕ азты дӕргъы уыд ӕвзӕр уавӕры, уӕлдайдӕр та цӕрджытӕн зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта мӕгуырау боныгъӕдты рӕстӕджы. Фӕндаджы дӕргъ у 4 километры онг, аразджытӕн ныридӕгӕн бантыст Гобозты хъӕуӕй Уӕллаг Цихлатмӕ хуырдур ныккалын ӕмӕ сӕмраст кӕнын. Арӕзта Шавджени сивилдӕр суанг Гобозты хъӕуӕй Цигълаты хъӕуы онг. Арӕзт маршаджысты хъӕуы мидӕг къаннӕг фӕндӕгтӕй суыдон дӕр. Кусӕм джы 4 боны бирӕ рӕтты уыдис ахӕм бынӕттӕ, кӕм-иу афтид цӕджыты уыди, машинӕтӕ ивӕрстысты. Шӕвы калд хуырдур, шӕвы растмӕ трамбовка. Хъыгагӕн, ацы хъӕуы ӕппынӕдзух чи цӕры, уыдон нымӕц бирӕ нӕу. Фӕлӕ районы администрацийы къухдариуӕгад архайы, чи ма дзы баззад, уыдонӕн уавӕртӕ аразыныл. Цӕмӕй цӕрджытӕ талынджы ӕддӕмӕ ӕдӕрсгӕ цӕуой, уый тыххӕй ма сын ӕвӕрд ӕрцыд рухсы плафонтӕ дӕр. Хъӕуы бирӕ сӕрӕг нал баззад. Чиджи сӕрыдын дӕр сты сӕргадӕм. Поселок ай у гыццыл дӕрддзӕфдӕр хъӕу. Мӕ уый тыххӕй сфӕнд кодтам, сӕй фыццаджы дӕр ацы хъӕумӕ ӕрцыдаид фӕндагарӕзт. Уый размӕ ма сын вӕрд ӕрцыдис рухсы плафонтӕ дӕр. Фӕнды, цӕмӕй гыццыл сӕ уавӕртӕ дӕр фенцондӕр уой, цӕмӕй сӕм фӕндаг дӕр уа, рухс дӕр цӕуа. Мӕ хъӕуӕй ма фӕлизой. Ацы хъӕуы куыстытӕ конд куы фӕуой, уӕд та аразджытӕ ӕрӕвналдзысты Иончайы хъӕуы фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Фӕндаджы уавӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынмӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олегмӕ фӕндаджы уавӕры фӕдыл фембӕлдтыты рӕстӕджы бахатыд фермер Джиоты Лавер, ӕмӕ йӕм ӕвӕстиатӕй ӕрӕвналдзысты аразджытӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвайлаг ӕвзонг богал Багаты Аслан ссис Мӕздӕджы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты ӕвзист призер. Республикон комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинаг архайдта 30 килограмм уӕзы категорийы. Уый финалмӕ цӕугӕ акодта цыппар тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Нырма уал рамбылдта Мӕхъӕлы минӕвары, дарддӕр дыууӕ тохы тыхджындӕр уыд Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕй. Ӕрдӕгфиналы та фӕуӕлахиз цӕцӕйнаг спортсменыл. Асланы тренертӕ сты Багаты Вадим ӕмӕ Хъесаты Петр. Ныр дыккаг хатт нӕ республикӕйы спортсментӕ хайад райстой Киокусинкайӕ дунеон ерысты. Уыдон аккагӕй сӕхи равдыстой Мӕскуыйы. Бантыст сын авд майданы рамбулын. Каратэйы хуызтӕй сӕ иу Киокусинкайӕ хуссарирыстойнаг каратисттӕ райстой авд майдан. Ӕхсӕнадӕмон турнир уагъд цыд Мӕскуыйы. Хайад дзы райстой 400 спортсменӕй фылдӕр 15 бӕстӕйӕ. Это международное соревнование Кубок Москвы, Moscow Cup 2021 проходили в Москве, в Московском центре боевых искусств. Всего собралось участников из 15 стран и где-то порядка 30 регионов России. Всего 420 участников было. Ну, страны там, 15 стран, такие крупные, как Франция, Бразилия, Польша, Германия. Наша команда тоже участвовала под своим флагом, под своим названием Южная Осетия. Нас пригласили, приглашение прислали на спорткомитет. Вот. Ну, мы обратились. Это не плановое соревнование, поэтому они не финансировались в календаре соревнований. Обратились с просьбой к президенту республики Анатолию Ильичу Бибилову. И он выделил из резервного фонда президента, выделил деньги, и мы съездили на соревнования. Все было у нас 10 человек в команде. Ну, в общем, выступление, скажу, было выше среднего. Хуссар Ирыстоны фыццаг бынат бацахста Гаглойты Диана. Уый у тренер Созаты Владимиры хъомылгӕнинаг. Тох кодта 16 азы кӕуыл цӕуы ӕмӕ йӕ 85 кило кӕмӕн у, ахӕм спортсментимӕ. Уӕлахиздзауы тренер райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинагӕй. Ну, хорошо показала себя Диана Гаглоева. Первое место заняла. До этого у нее немножечко так были сбои. Второе, третье место и на первенстве России, и на всероссийских соревнованиях. А она надеялась всегда на свои руки. У нее руки, как у парня в ее возрасте, в 16-летнем возрасте, очень сильные руки. Вот, и она надеялась на руки. Вот. Ну, когда я ее просто уговорил, попросил, говорю, Диана, пожалуйста, сделай, не приказывал, попросил, сделай то, что у тебя хорошо получается. Именно удары ногами. Вот удары ногами стала использовать больше, чем руками. Ну и вот результат. Выиграла поединок за выход в финал и финально выиграла. С хорошим преимуществом. Бесспорно, все единогласно судьи отдали ей победу. Дыккаг бынат райста не мбӕстаг Тадтаты Софья. Бронзӕ майдантӕ та райстой Тедеты Анна, Джиджойты Анна, Дудайты Донна, Цыбырты Анастасия ӕмӕ Лалыты Джейр. Хочется выделить наших дебютантов, маленьких самых, десятилетних. Это Настя Чибирова. Она пришла с гимнастики, гимнастикой занималась много лет, пришла с гимнастики. Конечно, у нее подготовка, физическая подготовка, и гимнастика ей дала способность запоминать быстро движение. Любое движение, она как видеомагнитофон быстро все схватывает. Вот она позанималась совсем короткое время, поехали на соревнования. Раньше у нее были тоже вторые места, первые места. Ну, сейчас она третье место заняла, но это заслуженно третье место. И второй наш десятилетний Джер Лалиев тоже хорошо себя показал. Ну, один бой выиграл за выход в финал, проиграл бой. Вот, ну, не получилось немножко, но зато хотя один бой выиграл, есть у него в запасе выигрыши, заслуженно третье место, так же, как и у Насти. Ну, я думаю, у этих детей все впереди, поэтому я их и взял на соревнования, чтобы посмотреть чисто психологически, как они готовы к соревнованиям, как они могут настроиться на соревнования такого уровня. Вот. Ну, общее выступление, считаю, хорошим. Одно первое место, одно второе. Тем более второе место у нас заняла Софья Татаева. Она уже перешла в группу взрослых, старше 18 лет. Вот. Она, в этом году она стала чемпионкой Северо-Кавказского федерального округа, тоже среди взрослых. Через неделю после того, как исполнилось 18 лет, она поехала на соревнования, чемпионат Северо-Кавказского федерального округа. Ну и вот она заняла первое место, чемпионкой стала. И сейчас тоже неплохо выступила. Второе место, правда, но ничего. Думаю, в дальнейшем будут у нее хорошие выступления. Тем более, что в этом возрасте уже есть стимул выполнить мастера спорта России. Она кандидат в мастера спорта. У нас кандидат мастера спорта Диана Гаглоева, Дона Дудаева, Софья Татаева и Ирина Тигиева. Гаглойты Диана каратэмӕ цӕуы фараст азы, арӕх вӕййы куыд республикӕйы масштабон турнирты, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы регионты дӕр. Я заняла первое место. Это, эти соревнования были важны, и я очень рада, что я заняла первое место. Там было много людей, и мои соперницы тоже достойно дрались со мной. Особенно бой, который я дралась за выход в финал, и финальный бой тоже. Мне нравится этот вид спорта, потому что больше всего из-за тренера, который нас любит и заботится о нас, как о своих дочерях. Он нас постоянно везет на какие-то разные соревнования, всегда поддерживает нас. Если у нас что-то не получается, то мы заново это отрабатываем на тренировках. Я занимаюсь этим уже 11 лет, и мне очень нравится. Цыбырты Анастасия кӕд каратэмӕ цӕуы хӕрз чысыл рӕстӕг, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. 15 бӕстӕйы спортсменты ӕхсӕн Анастасия райста ӕртыккаг бынат, уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у егъау ӕнтыст. Банысан кодта, ныр кӕй тренировкӕ кӕндзӕн ӕппӕт тыхтӕй дӕр, цӕмӕй радон турниры райса сызгъӕрин майдан. Ӕз уже каратэмӕ цыппар мӕйы соревнованитӕм акодтой Москвамӕ ӕмӕ уым бацахстон третий места. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ дарддӕр джах тренировкӕ кӕнджысӕм ӕмӕ соревнованитӕм куы кӕнат первый место бацахсын. 450 спортсмены ӕхсӕн ӕртыккаг бынат бацахста не мбӕстаг каратист Лалыты Джир. Уымӕн ацы турнир фыццаг нӕ уыд, йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ ис хорз ӕнтыстытӕ. Ӕртӕ сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майдантӕ. Ӕртыккаг бынат. Фӕлӕ тренировкӕ кӕнджан сӕмӕ иннӕ хатт ӕрцахсын фыццаг бынат. Самиты мынджы сӕмӕ зӕрдӕстъолы къахӕй можно сӕвын, мамаджы трюктӕйттӕ можно аразын къахӕй сӕрмӕйттӕ, вертушкотӕйттӕ. Каратэ ацы хуызмӕ нӕ республикӕйы цӕуы дыууын фондз спортсмены. Тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы спортмӕ ӕрбацӕуын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ бӕрӕг фылдӕр сты, фӕлӕ сын уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕ бон райсын нӕу. Созаты Владимиры ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы уавӕр кӕй фӕивдзӕн ӕмӕ секцимӕ кӕй райсдзысты, кӕй фӕнды, уыдон иуылдӕр. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы ленкгӕнӕн бассейнтӕ куы скуыстой, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ республикӕ иуыл уарзондӕр уарзондӕр спорты хуызтӕй сӕ иу ссис ленкгӕнӕн. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодтой сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр дӕр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц родон ерыстӕм. Ленкӕнӕн бассейн «Дельфин» ӕмӕ спортивон галуан «Олимп»-мӕ тренировкӕ кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц 15 июны Пензӕйы ӕхсӕнрегионалон ерыстӕм. Афтӕ ма дыууын фӕндзӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм июнмӕ бынӕттон ӕрвылазон ерыстӕм дӕр ӕвзонг спортсментӕ равдисдзысты азы дӕргъы цы базыдтой, уыдӕттӕ. Мы хотим увидеть новые спортивные разряды. Возможно, дети попробуют свои силы на других дистанциях, которых они еще не пробовали стартовать в течение учебного года. Большинство детей сейчас продолжают свой тренировочный процесс, как учебный год у нас заканчивается уже отпуском тренеров. То есть июнь месяц – это усиленные тренировки. Июнь месяц мы стараемся нагрузить и добавить физподготовку, то есть еще занятия проходят на суше в том числе. Те дети по уровню подготовки, которые готовы уже, скажем так, к двухразовым тренировкам в день, они занимаются два раза. Но у меня, кроме младшей группы, которая занимается меньше одного года, все остальные дети занимаются два раза в день. То есть у них суша с утра, вода и вечером полтора часа воды. То есть это достаточно большая нагрузка. Ну, так мы занимались прошлое лето, когда у нас была закрыта граница с пандемией, и мы, честно говоря, ну, превзошли сами себя, мы сделали хорошую работу и поднялись не то что на свои результаты вышли, мы еще и поднялись. Иумиагӕй ленкӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон нымӕц у 500-ӕйы онг. Евгения Терлеева ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ленкӕнын хорзырдӕм ӕндавы адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ хорз уаид ӕмӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты куы ныффыссын кӕниккой спорты ацы хуызмӕ. Приглашаем в бассейн и новых деток, которые еще не посещали бассейн, не умеют плавать. Хочу обратить внимание родителей на то, что в летний период у нас в июне месяце и в августе тренеры работают, и научить ребенка реально за один месяц. Конечно, это индивидуально, и, может быть, ребенку потребуется продолжение. занятий, чтобы научиться более уверенно держаться на воде. Это нужно детям как формирование характера, преодоление водобоязни как таковой, плавание жизнесберегающий навык. Плавание исправляет осанку, плавание помогает улучшить работу сердечно-сосудистой системы. Это закаливание, то есть повышение иммунитета. То есть очень много полезных сторон у вида спорта плавания. И это общедоступный вид спорта. Тем более у нас в Цхинвале стоимость посещения, например, разового занятия 50 рублей для детей. Это, конечно, недорого. В России это все гораздо дороже. Используйте этот момент. И взрослые тоже 100 рублей посещение разовое, свободное плавание тоже это недорого. Можно приходить. Вода у нас чистая, все у нас соблюдаются все санитарные нормы. Всех желающих приглашаем подойти к нашим администраторам в плавательный бассейн «Дельфин» или в плавательный бассейн Дворца спорта «Олимп» и уточнить по расписанию, когда им удобно заниматься. То есть на каких условиях, если это групповые занятия, обучение детей или взрослых, это одно время. Если это свободное посещение плавательного бассейна, то это тоже будет другое время. Ленк кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон хайад фӕисынц алыхуызон ерысты, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Тыджыты Диана ӕрӕджы хайад иста Хъӕрӕмы республикӕйы ерысты ӕмӕ дзы бацахста авд фыццаг бынаты, уыдонӕй дыууӕ командонтӕ. Зӕгъойты Артурӕн дӕр спорты ацы хуызы ис хорз ӕнтыстытӕ, уый дӕр ныридӕгӕн йӕхи цӕттӕ кӕны Пензӕйы ерыстӕм. Цӕуӕм плаванимӕ сбарас. Мӕхи сӕттӕ кӕнӕм Пензӕмӕ. Ам дӕр сӕрджын соревнованийтӕ ма уырдӕм дӕр сӕттӕ кӕнӕм мӕхи. Мӕхи ерын джах кусын, ма фӕндар кусын ерын, ма техникал, ма выносливостыл. Фӕнды ма Пензӕйы хъомылын кӕнын хсӕз дистанция. Ма фӕнды ма джахы дӕр равдисын. Ам дӕр джени соревнованийтӕ ма ам дӕр фӕнды джахы дӕр равдисын ма хорчы. Уый андас ӕрбастам плаванимӕ. Ма фыццаг шитарандат ма фасита уже Евгений рахыстан. Сывӕллӕттӕ сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц алыхуызон ерыстӕм, сӕ нысан у фыццаг бынӕттӕ райсын, афтӕ ма ленк кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдонӕй бирӕты фӕнды спорты ацы хуыз сӕ сомбоны профессийӕн равзарын. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Кмаритат Фатима, информацион рагъдавон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.